Nyob zoo, ntawm no yog Nob Thoj xa suab tawm hauv Xav Paub Xav Txawj tawm tuaj. Hnub no kuv yuav coj nej los mus kawm txog tus tsiaj ntawv txiv co ho chho. Co ho chho muab ob tug no coj los ua ke lawm no ces nws tawm tias chho. Thaum koj muab nkawd coj los mus sib txis xwb no ces koj yuav tau hais ib tug zuj zus xws li hais tias co ho. Thaum muab nkawd coj los ua ke kiag li no lawm no ces hais tias chho. Txuas ntxiv tom ntej no mus no ces kuv yuav coj nej mus kawm cov tsiaj ntawv niam tab thiab cov cim. Ua ntej kuv yuav coj nej mus txis cov lus. No yog tsiaj ntawv niam tab lossis cov ib tug. No yog tus a, no yog tus e, i, o, u. No yog tsiaj ntawv cim. Cov tsiaj ntawv cim tag nrho peb muaj yog yim lub suab xws li cim ua, cim siab, cim niam, cim ntuj, cim av, cim mus, cim tod thiab cim neeg. Txuas ntxiv tom ntej no ces peb yuav mus kawm txog qhov yuav los mus txis cov lus. Xws li koj pom cov cim yog cov nyob rau sab saum no, cov ntawm no yog cov tsiaj ntawv niam tab uas kuv twb tau qhia rau nej lawm. Ces zaum no kuv yuav coj nej mus txis cov lus. Nej mloog kom meej es nej thiaj hnov qhov txawv txav ntawd piv txwv hais tias ntawm no yog tus co ho chho los yog tus chho ntxiv rau a, ntxiv rau cim ua ces yog cha, ntxiv rau cim siab yog chab, ntxiv rau cim niam yog cham, ntxiv rau cim ntuj ces yog chaj, ntxiv rau cim av ces yog chav, ntxiv rau cim mus ces yog chas, ntxiv rau cim tod ces yog chav, ntxiv rau tus cim neeg ces yog chaj. Ces kuv rov qab nyeem ib lwm rau nej mloog os. Cha, chab, cham, chaj, chav, chas, chav, chaj. Ces ntawm no tus e, che, cheb, chem, chej, chev, ches, chev, chej. I, chi, chib, chim, chij, chiv, chis, chiv, chij. O, cho, chob, chom, choj, chov, chos, chov, choj. U, chu, chub, chum, chuj, chuv, chus, chuv, chuj. Xws li nej pom cov ntawm no, cov kuv tso cov uas xim txawv los cov kob txawv zog ntawm no lawm no ces cov no mas yog nws muaj ntsiab lus, lo lus Meskas hais tias nws muaj meaning rau hauv. Ho cov kuv tsis tso tom no no ces kuv tsuas yog qhia nej txis xwb, coj los mus sib dhos kom tsheej ib lo lus xwb, tiam sis nws tsis muaj ntsiab lus lossis tsis muaj meaning rau hauv. Piv txwv hais tias kuv coj nej mus saib rau qhov ntawm no na. Qhov lo lus tias chav no na, chav, chav no ces yog chav kawm, nyob rau hauv koj chav kawm. Los mus saib rau lo lus no cheb, cheb no co ho cho e cim siab cheb, cheb no yog lub cib laug no tus khaub rhuab. Ces koj lub tsev sw koj yuav muab tus khaub rhuab coj los cheb cov sw sw ntawm no rau hauv lub cib laug, thiaj hais tias cheb. Ntxiv mus, yog lo lus tias chib, chib, co ho cho i cim siab chib, chib no yog txhais tau hais tias sij hawm lossis yog thaum twg. Piv txwv hais tias koj yuav mus tsev rau lub sij hawm twg lossis yog koj yuav mus tsev rau lub chib twg. Qhov no thiaj hais tau tias sij hawm. Los ntawm no yog chim, co ho cho i ci niam chim. Chim, koj pom tau hais tias tus me tub ntawm no nws chim siab heev, tsis paub hais tias yog ua cas nws ho yuav chim. Ntawm no yog chij, co ho cho i ci ntuj chij, ces tus ntawm no yog tus chij. Los ntawm no yog co ho cho o ci siab chob. No yog txhais tes, txhais tes no yog txoj xov, thiab no tus rab koob, muab txoj xov coj los chob rau hauv rab koob, tias chob koob, chob. Txuas ntxiv tom ntej no, kuv yuav coj nej mus saib cov lus ntawm no ntxiv ces peb yuav mus teb cov lus. Lub ntawm no yog lub cheeb, no yog tus tsiaj ntawd niam ob tug, peb tseem tsis tau kawm ntawm no tab sis mas kuv muab coj los tso rau hauv no kom nplooj tom ntej no nej los mus kawm los nej twb paub txog hais tias cheeb yog dab tsi lawm. Ces cheeb no ces yog nyob rau sab ntawm, nyob rau ntawm no, puag ncig rau lub ntawm no na, ces lub no yog lub cheeb na. Txuas ntxiv nram no no ces kuv yuav coj nej mus teb cov lus ntawm no. Koj yuav tau saib kom meej, mloog kom zoo. Thaum koj los mus teb cov lus nyob rau hauv no qhov page uas kuv post lawm no ces koj thiaj paub teb na. Cov kuv yuav post nyob rau hauv ces yog tib yam nkaus li no, tiam sis kuv yuav post ib kab zuj zus mus es koj thiaj paub, cov ntawm no thiaj pab tau rau koj. Xws li hais tias lub dab tsi ne, no yog lub ntawm no, saib lub no yog lub dab tsi, lub dab tsi zoo nkauj. Peb dab tsi, tsev kom du. Tus, no yog tus dab tsi, nyob siab. Tus tub, tus tub ua cas, siab heev. Koj mus tsev lub dab tsi twg? Kuv niam ua dab tsi, koob. Xws li cov no yog cov lus teb rau hauv. Lub cheeb zoo nkauj. Xws li koj pom lub cheeb ntawm no zoo nkauj. Peb cheb tsev kom du. Cheb tsev, puas tas kuv twb qhia nej hais tias cheb. Tus chij nyob siab. Tus tub chim siab. Koj mus tsev lub chib twg lossis koj mus tsev lub sij hawm twg? Lub chib thiab lub sij hawm txhais tau tib yam. Kuv niam chob koob. Ces cov ntawm no yog cov uas lus koj yuav muab coj los mus tso rau hauv no thaum koj los mus ua rau koj qhov kuv muab post rau hauv qhov page lawm. Yog li peb los xaus li no, peb mam li soj qab taug lw kawm txuas ntxiv rau nplooj tom ntej no. Ua tsaug.